أن يدل على أن القرآن أيضا مصدر العلم. مصدر العلم. تمام. مثله مثل مصدر هداية. نعم. جزاك الله خير. القرآن مصدر العلم. تفضل الآخر. فالجواب عن هذا كثيرا، ولكن مما يخص هذا الجواب: لماذا الله يتكفل بحفظ القرآن ولا يتكفل بحفظ الكتب السابقة، التوراة والإنجيل والزبور والصحف؟ لأن القرآن الكريم هذا شيء، يعني تكفل الله بحفظ القرآن يدل على عظمة القرآن الكريم عن بقية عن بقية الكتب السابقة، وهي القرآن الكريم هو خاتمة للكتب السابقة. لا رسول بعد محمد لا رسول بعد محمد. ف ف ف- فالقرآن فالقرآن هو المصدر الرئيسي الوحيد للهداية بعد وفاة الرسول. تمام. بعد وفاة الرسول الأخير الذي ليس رسول بعده، لا رسول بعده ولا نبي بعده. فهنا يظهر تظهر أهمية القرآن الكريم، أهمية تكفل الله تعالى بحفظ القرآن الكريم، لأنه لا رسول بعد، ولأنه مصدر الهداية الأخير الوحيد. وهذا يدل على عظمة القرآن وأهمية القرآن في حياتنا، حتى أن الله تكفل بحفظه مباشرة. فنحمده تعالى ونشكره الذي حفظ لنا القرآن، أي تكفل بحفظ القرآن لنا. وإلا فكلنا نقع في جدال، نقع في ضلال، لأن القرآن هو المصدر الأول. تمام. والقرآن هو الذي آه يعني آه هو الذي بسببه اهتدى الناس كثيرا. تمام. لذلك تكفل الله تعالى بحفظ القرآن يدل على عظمة هذا الكتاب، وهو كتاب الأخير الذي هو مصدر الهداية، وهو يدل أيضا على أنه من الله تعالى، هو الذي يتكفل بحفظه. طيب، جزاكم الله خيرا. الآن نحن سندرس خصائص خصائص الهدايات القرآن. ما معنى خصائص؟ karakteristik. أيوة، الخصائص كاركترستيك، يعني الشيء التي لا يشاركها غيره. الخصائص الأشياء الخاصة بالقرآن، الأشياء الخاصة بالهداية القرآن التي لا يشاركها غيره. نعم، هذه خاصة للقرآن الكريم. وخصائص الهدايات القرآنية كثيرة، ولكن اليوم سندرس 3 خصائص فقط، إن شاء الله 3. إذا يسعنا الوقت ربما سنزيد، لكن ننوي 3 إن شاء الله. بسم الله. أولا، من خصائص الهدايات القرآنية: ما هي
Rabbaniyatul masdar wal ghayah. Hmm. تمام. انظر هنا أن الهدايات القرآنية مصدرها من الرب العالمين، مصدرها من رب العالمين، من الخالق، مصدرها من خالق هذا العالم ومن فيه، وهو مصدر عظيم. تمام. وهو ليس من شخص أو من عالم أو من شاعر أو من داعية أو رجل حكيم، لا، ليس من هذا ولا ذاك، وإنما أصله مصدره وهو من الله تعالى، من الرب، من رب العالمين. تمام. فلذلك ليس هناك كتاب أفضل من القرآن، حتى ولو كتب التفسير. كتب التفسير يساعد لفهم القرآن فقط، ولكن بدون القرآن لا توجد كتب التفسير. أسألكم لماذا الآن كثرت كتب التفسير؟ ما هو السبب؟ بسبب ذكاء الإنسان أو بسبب وجود القرآن؟ لأن القرآن لا ينقطع عجائبه. نعم، القرآن نفسه هو المعجزة، لا تنقطع عجائبه، أو كما قال علي رضي الله عنه: لا تنقضي عجائبه، لا تنقطع ولا تنقضي. فوجود كتب التفاسير هو بسبب عجائب القرآن. القرآن هو السبب الأول. لا يوجد كتاب، لا يوجد كتاب أفضل من القرآن الكريم، لأن مصدره من الله رب العالمين. ثم ثانيا أن هذا الكتاب غايته أيضا ربانية، غايته ربانية. يعني بهذا الكتاب، هذا الكتاب القرآن الكريم، إذا قرأت واتبعت، هو يربطك بالله. مفهوم؟ يعني هناك كتاب، أنت أسألكم إذا قرأتم كتاب مثلا، كتاب انفستاسي مثلا، كتاب موضوعه انفستاسي، إذا قرأت هذا الكتاب سيربطك إلى ماذا؟ إلى الدنيا. إلى الدنيا، إلى التجارة. صحيح. الآن إذا كان هناك كتاب مانجمنت، إذا قرأت هذا الكتاب سيربطك بماذا؟ أمور إدارة. أمور إدارية. وإذا كان هناك كتاب موسوعة الحيوان مثلا، موسوعة الحيوان، هذا الكتاب إذا قرأته يربطك بماذا؟ Biologi ya. أيوة، بحياة الحيوان. تمام. والقرآن الكريم أنت إذا قرأت يربطك بمن؟ ها؟ علم. Bi Rabbil Alamin. برب العالمين قبل كل شيء. هذا القرآن إذا أنت قرأت يربطك بالله أولا وقبل كل شيء، يربطك بحكم الله، يربطك بعلم الله، يربطك بشريعة الله، يربطك بعظمة الله. هذا الكتاب إذا أنت تمسكت به، أنت ستصبح عقلك رباني، وعملك رباني، وفكرتك ربانية، وقلبك رباني. هذا كتاب خطير جدا. هذا الكتاب خطير، يعني أقصد عظيم. هذا الكتاب ماذا؟ عظيم. Oke. لذلك أيها الإخوة،
الأحبة أيها الكرام، لذلك الصحابة حقيقة لا يحبون بعد القرآن شيئا، كما قال عثمان: من كان قلبه سليم لم يشبع من القرآن. يعني الصحابة عقلهم وهمهم وقلبهم لا يجاوز القرآن، خلاص هم دائما مع القرآن. يترك كتب الحكم سبحان الله ولا يوجد إلا يعني يعني الذي مصدره ليس من الله يترك هكذا، لا يدرس إلا القرآن فقط، والحديث معه مع القرآن كبيان. لماذا؟ لأن غاية القرآن، الغاية الهدف منه رباني، يربطك بالله، هذا مهم. القرآن يربطك بالله تعالى. طيب الآن نريد نقرأ. من قراءته جميلة؟ تفضل. من خصائص الهداية القرآنية أنها ربانية المصدر والغاية. تفضل. من خصائص الهداية القرآنية أنها ربانية المصدر والغاية. قال تعالى في ربانية مصدرها: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنه لتنزيل رب العالمين. الشعراء 192. وقال تعالى: ولقد جاءهم من ربهم الهدى. النجم 23. قال البيضاوي: أي الرسول أو الكتاب. انظر، القرآن تنزيل رب العالمين. ما معنى الرب؟ الرب معناه الخالق والمدبر. والمدبر. تمام. العالمين، العالمين معناه كل شيء كل شيء. ما سوى الله. ما معنى العالمين أيها الإخوة؟ كل كل شيء. ما سوى الله، كل شيء. السماء عالم، الأرض عالم، البلانيت النجوم عالم، والشمس عالم، والقمر عالم، والحيوان عالم، والجن عالم، وكل ما تراه ولم تره هو عالم. كل شيء سوى الله هو عالم. الذي خلق كل شيء فهو الذي نزل هذا الكتاب. انظر عظمة الكتاب، أنه نزل من مالك العالم كله. تمام. تنزيل، تنزيل رب العالمين. ثم قال: ولقد جاءهم من ربهم الهدى. من ربهم الهدى. القرآن من الله، من الرب تعالى. وهنا قال بيضاوي أن الهدى، هذه إضافة فقط، معلومة فقط. الإمام البيضاوي قال أن الهدى هو الرسول والكتاب. نعم، الرسول هو مصدر الهدى، ولكن إذا توفي الرسول بقي الكتاب فقط. لذلك ماذا قال الرسول؟ تركت فيكم أمرين أيوة، ما هو؟ لن تضل كتاب أمران الله وسنة رسوله إذا تمسكتم به، ما الذي، إلا ما أبدا. النتيجة؟ ما النتيجة؟ ما لن النتيجة؟ ها؟ لن نضل أبدا. شوف، أنت لن تضل أبدا، أنت ستفهم فهما صحيحا لهذه الحياة، وستفهم المقصد الأهم والرئيسي لهذه الحياة. ستفهم، أنت لن تضل، لن تخطأ، لن تخطأ في الفكر وفي القلب وفي العقل. عقلك صحيح، تفكيرك صحيح. تمام. فضل، من يقرأ؟ فهي ليست حكما وإرشادات بشرية، بل هي هدايات ربانية منشأها ومصدرها رب العالمين.
li'annaha mustakhrijatun min kitabillahi allazi anzalahu Allah liyakuna hudan wa rahmatan wa nuran wa bushran. Qala ta'ala wa laqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Al-A'raf al-Thaniyah wal Khamsun. Barakallahu fiik. Akhi, ikhwati al-kiram, unzur Al-Quran laysat hikaman atau al-hidayat al-Quraniyah laysat hikam. Walaysa kata-kata bijak ya akhi. Walaysa irsyadat basyariyah. Dia juga bukan arahan manusia. Huna mushkilatuna nahnu. Kita ahyanan kita mencintai, menyukai quote dari manusia. Nuhibbu quote min syakhs. Nuhibbu hikmah atau kalam syakhs. انظر أنت في بعض الأماكن مثلا quote-nya dari fulan, dari fulan, dari fulan. Kalau quote-nya itu dari orang ulama masih bagus, alhamdulillah. Tapi terkadang banyak mengambil quote-nya dari orang-orang yang tidak beriman. Kalau itu pesannya baik, oke, tidak apa-apa. Tapi al-mushkilah huna al-mushkilah hum yu'azzimuna al-quwat al-kalimah al-bashariyah a'zam min من القرآن الكريم. هو المشكلة هنا فقط. ليس مشكلة أنت أن تقتبس كلاما أو عبارات من الأشخاص، حكما من الأشخاص، لا، ليس مشكلة. لكن المشكلة عندما عظم الرجل الحكم البشرية والإرشادات البشرية أعظم في قلبه من القرآن. هذا هو المشكلة. معي؟ فهمتم؟ ها؟ لذلك Insyaallah. نعم أنا أريدكم أيها الإخوة أنتم، kenapa antum tidak mengkuat Quran? Al-Quran fi kulli kalimah hikmah, fi kulli maqta' hidayah, fi kulli kalimah hidayah, fi kulli maqta' hidayah. Sedikit sekali orang yang mengutip Quran sebagai postingannya. Huwa hidayah, masdarul hidayah. Wa huwa masdaruhu min Allah azza wa jalla. Nah, Al-Quran laysa hikaman wa irsyadat basyariyah. Lidhalik, بعض الناس يحب كتاب أحب كتاب حكم مثلا ل للشيخ فلان. هذا الكتاب حكم للشيخ فلان. لماذا هذا الشيخ يستطيع أن يستخرج هذا الحكم الطيب، hikmah-hikmah yang bagus dalam bukunya, bagus isinya. Kenapa bisa seperti itu ulama fulan, syekh fulan? Karena dari mana hikmah itu beliau dapat? Dari dekatnya beliau dengan Al-Quran, Sunnah. Al-Quran. Nah, yakni tamassukuhu bil Qur'ani was sunnah menyebabkan beliau bisa menulis hikmah yang sangat dalam itu. Nah, kita terkadang melupakan masdarnya. Ansal masdar. Kita akhirnya mengagungkan kitabnya. Di mana-mana kalau kajian kitab itu keren, hebat. Alhamdulillah itu kitab ulama muslim. Alhamdulillah. Tapi kalau yang dibanggakan adalah kitab-kitab yang lain yang lebih ya yang lain lah, yang urusan dari non muslim misalnya, itu itu malah lebih bahaya lagi. Idzan huna yaqul al-Quran yakhtalif, Quran min Allah aqwa bikathir, a'zam bikathir, wa huwa laysa irsyadat basyariyah wa hikaman basyariyah. Tamam. Wa qala ta'ala wa laqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudaw wa rahmah liqaumin yu'minun. انظر هنا، استخرج هداية. أنا أريدكم استخرج هداية من هذه الآية. شوف، ولقد جئناهم بكتاب فصلنا على علم هدى
هدى ورحمة لقوم يؤمنون. أعطيني هداية من هذه الآية. كتاب، تمام، كتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. أنا أريد لماذا هنا لقوم يؤمنون؟ ما الحكمة من قوله تعالى أن هذا الكتاب هو هدى ورحمة لقوم يؤمنون؟ لأن من يقبل الهداية المؤمن. نعم، جميل، صحيح. الآخر صحيح، إذن صحيح، لأن المؤمن هو الذي يقبل الهداية. أو بعبارة أخرى، كلما آمنت بالكتاب زدت هداية ورحمة. فهمتم؟ فهمنا. يعني إذا قوي إيمانك بالكتاب، بالقرآن، قوي حبك له، زاد الهداية لك ورحمة. هذا هو. لذلك هنا قال لقوم يؤمنون. نعم، تفضل. وربانية مصدرها يجعلنا نعتقد بأنها عند التوصل إليها وفق المنهج السليم حق لا باطل فيها وصدق لا كذب فيها وعدل لا جور فيها وهي أوفق معنى للفطرة وأقبل خطاب للعقل وأشرح هدي في الصدر. فما يستنبط من هداية القرآن مثلا في أخباره لا يتعارض مع التاريخ الماضي أو حقائق الواقع أو مع ما يكتشفه العلم في المستقبل، بل اكتشافها هي بينات أخرى على ربانيتها. قال تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. فصلت الآية 53. نعم، واصل، واضح هذا. قال ابن القيم: فإنه سبحانه أخبر وخبره الصدق وقوله الحق أنه لا بد أن يري العباد من الآيات الأفقية والنفسية الآفاق والأنفس ما يبين لهم أن الوحي الذي بلغته رسوله حق. رسله حق. باختصار، أن الله عز وجل جعل القرآن الكريم موافق لفطرتنا وعقلنا وقلبنا، موافق لك أيها الإنسان لمواصفاتك أنت، وموافق لنا جميعا. وأيضا أن القرآن الكريم لا يتعارض خبره مع خبر الماضي وخبر الحاضر وخبر المستقبل، بل أن الله عز وجل وعدنا وعدا لا يخلفه، إن الله لا يخلف الميعاد. وعدنا وعدا أن هذا القرآن سيكشف أشياء لم يكتشف من قبل في الزمن الماضي. يعني الأشياء التي هي لم تكشف في الماضي سيكشف في المستقبل، والقرآن قد أخبره. القرآن أخبر شيئا مستقبلا سيكتشف ذلك الشيء مع الوقت، ولما اكتشف ذلك الشيء هنا يزيد دلالة على أن القرآن مصدره من الله عز وجل. فماذا بعد هذا يا أخي من الأدلة؟ ماذا تريد؟ ذهب، انتهى. الأدلة صحة القرآن أنه مصدرية الرب واضحة الآن في هذا الزمن، واضحة جدا جدا جدا. خاصة يوجد الآن علم يسمى علم الإعجاز القرآن، إعجاز علمي للقرآن. صار واضحا جدا أن هذا ليس من البشر،
هذا ليس بشر من البشر، وإنما هذا مصدره الله عز وجل. والله وعدنا على اثنين من يعني أن الله سيرينا آياته في اثنين، في الأفق وفي نفسنا، في أنفسنا. سبحان الله، كثير جدا أشياء اكتشف حاليا موافقة للقرآن، أو أن القرآن اكتشف من قبل والعلم الحديث اكتشف مؤخرا هكذا. المفروض إذا صدق القلب المفروض يؤمن بأن القرآن مصدره من الله عز وجل. تمام؟ طيب تفضل. Kama anna rabbaniyata masdaril hidayati taj'alu ma yu'khadhu minha fil aqidati wal ibadati wal akhlaqi wa ghairiha wal haqqul ladzi yajibu an ya'taqidahu al muslimu wa yasira alaihi wa yastadilla biha ala sihhati manhajihi wa hiya allati taj'alu iqbal al muslimi li ta'allumiha wal amali biha wajhatuhu allati yatawajjahu ilaiha fi sa'iri hayatihi liyakhudha minha ma'alima tariqihi wa khutahadihi hatta yadilla wa la yashqa. Qala ta'ala faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Taha al-ayah al-mi'ah wa thalitha wal 'ishrun. جزاك الله خير. قال تعالى هذا وعد من الله، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. لن يضل ولن يشقى في هذه الدنيا ولا في الآخرة. ما الفرق بين فمن تبع وفمن اتبع؟ فمن تبع هداي هناك في البقرة وهنا في طه فمن اتبع هداي. هو لا فرق بينهما إلا أن اتبع أقوى، بمعنى اتباعا قويا. فمن اتبع اتباعا قويا أقوى من تبع، زيادة حرف يدل على زيادة معنى. نعم تفضل. قال أبو حيان. Qala Abu Hayyan al-Andalusi wal ma'na anna syaqa'a fil akhirati wa iqabu man dhalla fid dunya an tariqid dini faman ittaba'a kitaballahi wamtathala awamirahu wantaha an nawahihi naja minadh dhalali wa min iqabihi. جميل. منى أكمل. Wal hidayatul qur'aniyatu kama hiya rabbaniyatul masdari kadzalika hiya rabbaniyatul ghayati wal wijhati fakulu hidayatin minha tarbutu al-'abda bi rabbih wa tusaddidu khatahu ala darbihi wa tarbutu hayatahu bi akhiratihi wa taj'alu kulla harakatihi wa sakanatihi muttasilatan bi khaliqihi kama qala ta'ala mukhatiban nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bihadza fi qaulihi ta'ala qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu ana awwalul muslimin. Al-An'am al-mi'ah al-ula was-sittun ila thalitha ila mi'ah wa thalitha wa sittin. جزاك الله خيرا. بارك الله فيك. الثاني أن الهداية القرآنية بعد أن كانت هي ربانية المصدر فهي أيضا ربانية الغاية، كما قلنا سابقا أن هذا الكتاب يربطك برب العالمين، يربطك بخالقك ويربطك بالحياة الآخرة التي ستعيشها بعد مماتك. لا يوجد كتاب أفضل من هذا.
تمام. الآن نقرأ هنا ما جاء من هدايات تتعلق بالتشريعات. نعم. Wa anna ma jaa fil Qur'ani min hidayatin tata'allaqu bit tasyri'ati wal muamalati dunyawiyyati hiya litukhallisal insana min rawasibil hal'i wat tam'i wal zulmi wal qaturi wa nahwiha min amradin tusibu kulla nafsin lima tazukka binuril wahyi. لم Uh, تزل lam tuzak lam تزك tuzakka lam tuzakka binuril wahyi liyakuna rabbaniyan fi hayatihi waliyatatahhara liliqa'i rabbih waliyataharrara min kulli hawa wasyahwatin sababuha hubbud dunya warrukuni ilaiha. طيب أخي الإخوة بارك الله فيك. يعني القرآن الكريم آه، يربطك بالله، وكل التشريعات التي جاء في القرآن الكريم هو لتخلص الإنسان، لتسلمك ولتنجيك من رواسب الهلع، يعني من الخسارة، وأيضا ينجيك من الطمع، ينجيك هذه الهدايات تنجيك من الطمع ومن الظلم ومن القتور ومن الصفة الخبيثة التي تصيب كل نفس. في نفسنا، في أنفسنا أيها الإخوة، فيها أمراض جاءت جبلة من الله عز وجل، هكذا خلقها الله. هذه الأمراض تصيب كل نفس، تصيب نفسك وتصيب نفسي وتصيب جميع الأنفس. لا يولد أي طفل إلا ومعه هذه الأمراض. ما هو أمراض الإنسان الذي هو طبيعي موجودة في كل قلب، في كل نفس؟ هو أمراض الظلم، أمراض الطمع، أمراض العجلة، أمراض الجحود، أمراض حب المال، أمراض آه، أمراض كثيرة، الهلع. فالأمراض التي تصيب كل شخص، كل نفس وكل الناس موجودة هذه. لكي نتخلص من هذه الأمراض، جاء القرآن الكريم بالتشريعات. تمام، بالتشريعات. فالهدف أو غاية من الهدايات القرآنية، غايتها من غايتها هي تخلص الإنسان من هذه الأمراض. من يعرف أمراض النفس لكل إنسان؟ من يعرف؟ أو من يخلق هذه الأمراض في نفس الإنسان؟ ها؟ Allah. الله. إذن الذي يعرف التخلص من هذه الأمراض من؟ هو الله. لذلك القرآن هو من الله، مصدره رباني وغايته رباني. الله يريد من القرآن أن يزكي نفسك أنت. القرآن يزكي نفسك. نعم، القرآن يخلصك من الأمراض. هذا هو القرآن، غايته غاية ربانية، غاية طاهرة. إذن المشكلة فينا نحن الذي لا نستطيع أن نأخذ هداية من القرآن. المشكلة ليس في القرآن نفسه، وإنما في الأشخاص، في الناس الذين لا يهتدون به. لذلك أخي kaum muslimin, ini sebenarnya kita sedih sebenarnya. Quran dibaca, Quran ada dipelajari di halaqah, tetapi Quran itu tidak membentuk karakter, tidak membentuk cara berpikir Rabbani, cara berpikir yang Allah inginkan, cara berpikir Rabbani. Juga tidak membentuk perbuatan Rabbani, tidak membentuk tujuan Rabbani, ya, hadaf Rabbani, tidak membentuk sifat-sifat Rabbani.
Kenapa? Ada masalah apa? Al-Qur'anu minallah rabbani, syai' jamil. Kita bersama Quran, tapi kenapa kita tidak mendapat sifat-sifat baik Allah dalam Quran? Tidak bisa menarik nilai-nilai baik yang Allah turunkan dalam Al-Quran. Mana muskilah huna al-an. Tamam? Limadha? Li'annahum lam yadkhulu ila hidayah Qur'aniyah. Karena mereka belum masuk dalam hidayah Qur'aniyah dan belum bisa mengambil hidayah Qur'aniyah. Tamam? Hum faqat wasalu fil qira'ah faqat. Tilawah, tilawah, tilawah. Lam yahsulu ala al-hidayat Al-Qur'aniyah. Dan tujuan utama dari diturunkan Quran adalah tadi, ha? الهدف الأول والغاية الأولى من إنزال القرآن هو هداية. تمام. فلذلك أيها الإنسان أيها الإخوة، وهذه الربانية في الهداية القرآنية جعل فيها من التفرد الخصوصية ما لا تتوفر في غيرها. وربانية المصدر جعل لها من الثقة والاطمئنان إليها وتعلق القلب بها واندفاعية العمل بما جاء فيها مع اعتقاد كمال نفعها وعظم أثرها ما لا يوجد في غيرها. لأن الذي أنزلها منزه عن كل عيب ونقص متصف بكل الكمال وغيرها. اقرأوا أنتم واضح هذا. قال تعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله هو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن عابدون. لا يوجد من أحسن من الله صبغة، فالله هو أحسن صبغة. أحسن صبغة هو صبغة الله ونحن له عابدون. نحن نعبد الذي له أحسن صبغة. الله أحسن صبغة، له صبغة الله وأحسن صبغة. صبغة الله وأحسن صبغة. ثم أخي، كما أن الربانية وكما أنه ربية المصدر أيضا ربانية غاية، كما شرحنا سابقا أنه ربانية الغاية. انظر هنا. شوف الغاية العظمى من القرآن لأنه ربانية الغاية وهو سلام، السلامة لك في الدنيا. تمام. بهذا القرآن ستصبح مهدي غير ضلال غير ضال، وستصبح سعيد غير شقي، وستصبح أنت سليم، أنت ستصبح سليم غير خلل. وهنا قال تعالى، مهم هذه الآية، قال تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء. مهم هذا، الله يؤتي الحكمة لمن يشاء، ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، ومن أعطاه الله الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. هو سيجد شيء كثير في الدنيا هذا. طيب، ما هو الحكمة الذي يجعل الإنسان له خير كثير؟ أنت سيكون لديك خير كثير إذا وجدت هذا الحكمة. ما هي الحكمة هنا؟ الحكمة هنا الفقه في القرآن، أي فهم القرآن. انظر هنا، يعني خيرة الإنسان ليس في كثرة المال ولا في علو درجة العلم، الدرجة العلمية، لا، دكتورة بروفيسور، لا، ليس هذا الخير الكثير في الإنسان. وأيضا ليس في المنصب رئيس ووزير، ليس هذا أيضا الخير الكثير في الإنسان، ليس هذا الخير الكثير الذي حصل عليه الإنسان، وهو الحكمة، وهو إذا فهم القرآن الكريم. فهم القرآن. لماذا؟ لأنك إذا فهمت القرآن، إذا أعطاك الله الحكمة تفهم القرآن، صار غايتك في الدنيا واضحة. صار ماذا؟ واضح. غايتك وهدفك في الدنيا واضحة جدا. Semoga Allah tambah kita hidayah Quran yom ba'da yom, yom ba'da yom, yom ba'da yom. Amin ya rabbal alamin. آمين.
Masih banyak hidayah yang kita belum tahu, ayuhal ikhwah. Utlub minallah hidayah, daiman hidayah Quran. Baik, الثاني الثاني أن الهدايات هي المقصد الأول للقرآن. Khasais yang kedua, khasiyah yang kedua daripada Al-Quran Al-Karim, daripada hidayat Al-Quraniyah, bahwa hidayat Quraniyah adalah al-maqsad al-awwal daripada Quran. Ana as'alukum, tujuan Quran itu khasiatnya banyak. Khasiatnya selain sebagai huda, sebagai apa lagi? Hidayah. Rahmah, sebagai rahmah. Apa lagi? Syifa. Syifa. Al-Furqan. Al-Quran syifa, Al-Quran furqan, Al-Quran rahmah. Apa lagi? Burhan. Burhan, Dzikr. burhan, wa nur, wa apa tadi? Siapa? Wal Furqan. Wa furqan, wa masdarul ilm. Al-Quran kathir. Al-Quran hadafuhu kathir. Lakin al-hadaf al-awwal ma hu? Al Hidayah. Hidayah. Al-hidayah. Al-hidayat. Hidayat. Huwa al-maqsad al-awwal al-Quran al-Karim. Al-Quran juga kisah, betul nggak? Dalamnya ada cerita, kisah, menceritakan kisah-kisah yang lalu, betul nggak? Tapi apa Hikmah. dibalik, apa yang Allah inginkan dari kisah itu? Hah? Hidayah. Hidayah, akhi. Hidayah. Allah la yaqussu laka qissah illa anna Allah yuridul hidayah. Indama qala Allah Ta'ala nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. ماذا يريد الله من هذا الكلام؟ نقص عليك أحسن القصص. تسمع فقط؟ La. لا. ماذا يريد الله؟ Nakhud al-hidayah. خذ الهداية من كل فقرة، من كل موقف. والله القرآن لا تنقضي هدايته عجائبه، لن تشبع أنت، دائما ناقص. Seberapa banyak kita sudah menyerap Al-Quran, tetap aja kurang. Quran la tanqadi ajaibu. طيب الهداية القرآنية تمثل المقصد الأول من نزول القرآن الكريم، لأن الغاية منه هو الهداية التي هي أقوم، كما قال تعالى هنا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال تعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. ولا يمكن، انظر هنا، لا يمكن اهتداء بالقرآن إلا بعد معرفة ما فيه من هدايات في مقاصده العامة. شفته؟ هل ممكن طفل صغير يهتدي بالقرآن إذا كان لا يفهم القرآن؟ هل ممكن؟ La. لا يمكن. هل ممكن شخص يهتدي بالقرآن كبير عاقل orang pinter genius bisa dia dapat hidayah Quran kalau dia nggak paham Quran? كيف؟ لازم يفهم. Tapi perlu untuk memahami Quran Al-Karim supaya dapat hidayahnya. Hunaka hidayah ammah, hunaka hidayah tafsiliyah. Paling tidak antum dan ana, kita paling tidak na'khuz hidayah ammah. Karena hidayah tafsiliyah ada min ulama. Ulama ya'khud hidayah Quran tafsiliyah yang rinci, yang detail. Kalau kita yang ammah, adalah yang ammah. Hidayah ammah dari teks zahir. Nah ini udah teks zahirnya nggak bisa diambil hidayahnya, apalagi teks-teks yang lebih aywa, isyarat yang lebih dalam lagi. Nah, kita ini antum duatul hidayah, antum duat hidayah antum. Setelah ini antum dakwahin tolong hidayah Quran, ajarin. Ya bikin daurah di hidayah Quran. Muhim jiddan. Sampai kapan kita dengan Quran hanya sampai qiraah, bersama Quran di qiraah saja, di hafalan saja, itu bagus, jamil. Tapi kita harus naikkan sampai kepada istikhraj hidayah Al-Quran Al-Karim. Jadi kalau mau dapat hidayah Quran harus istikhraj ma fi minal ahkam, hikam, asrar, irsyadat, dalalat. Terus apa? Al-amal. Ya. Untuk bisa istikhraj ma fi fil Quran, istikhraj hidayat,
Tidak mungkin illa ba'da italatin nazar fi ayat wa surah. انظر بتمعن بإعادة النظر والتكرار في السورة في آية. انظر في معانيها. انظر معانيها القريبة وانظر معاني البعيدة. تمام. هنا انظر المفهوم. انظر المنطق. Lihat apa yang tekstual dan kontekstual. Huna tariqatu istikhraj al-hidayah. Antum belajar ya. Tariqat istikhraj hidayah secara khusus antum belajar ya. Nah, لذلك قال الإمام ابن تيمية المطلوب من حافظ القرآن هو فهم معانيه والعمل به. شوف ماذا المطلوب من حافظ القرآن؟ Al-fahmu معانيه والعمل wal به. amal. Fahmul ma'ani Anak wal tanya amal. antum, apakah antum sudah sering melakukan ini? Faham, berusaha untuk memahami dan amalin? As'alukum antum bisidq ya akhi. Nas'a. Nas'a. Bukan di kelas, bukan pelajaran tafsir lah, fil bait, fi ghurfatika. Apakah antum ada upaya memahaminya, mengamalkannya? Na'am. Nas'a. Alhamdulillah. Tolong ditambah. Boleh ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jangan Insyaallah. gara-gara kelas tafsir belajar buku tafsir. Bukan, tapi fahami walaupun antum bukan belajar tafsir. Fa illam takun hadhihi himmatu hafidhihi lam yakun min ahli ilmi wad din. Orang hafiz Quran kalau nggak seperti ini untuk tidak tujuan yang faham ma'ani wal amal bihi wa laisa huwa min alim. Intabih. Laisa huwa alim, laisa huwa ahlul ilm. وقال قرطبي وهو يتحدث عما ينبغي أن يتصل به حامل القرآن. Yang hafal Quran, yang pegang Quran, ينبغي له أن يتعلم أحكامه أحكام القرآن فيفهم عن الله مراده يفهم مراد الله وما فرض عليه فينتفع بما قرأ ويعمل بما يتلو فما أقبح بحامل القرآن يتلو فرائضه أحكامه عن ظهر قلب. انظر هنا أقبح جدا، قبيح جدا حامل القرآن يتلو يقرأ فرائض القرآن وأحكام القرآن عن ظهر القلب يعني حفظا وهو لا يفهم معنى ما يتلوه، لا يفهم، فكيف يعمل بما لا يفهم معنى؟ شوف كيف يستطيع أن يعمل وهو لا يفهم. وما أقبح به أن يسأل عن فقه وما فقه ما يتلو ولا يدري. Ketika ditanya ma hukmu kadza, ma hidayatu min hadhil ayah, ma hidayatu min hadhil ayah, ماذا يريد الله من هذه الآية، ما الدروس والعبر من هذا، لا يعرف. قال قبيح، قال قبيح، فما مثل من هذه حالة إلا كمثل الحمار يحمل أسفارا. لذلك أيها الإخوة الحفظ جميل، ولكن حفظ فقط tidak ada keinginan untuk memahami dan amal, ada aib. Aib. Tapi kalau tidak yahfad, dia ada upaya untuk memahami, untuk mengamalkan, walaupun belum semua bertahap, maaf muskilah. Yang penting ada upayanya. Yang muskilah adalah tidak ada upayanya. Lidzalika as'alukum. Antum ada nggak upaya untuk memahami? As'alukum bisidq yani. Taqra tafham, taqra tafsir, taqra kutubul ulama, atau untuk usaha untuk istikhraj hidayah sendiri, merenungi sendiri. Wujud, amla. Himmah itu ada nggak? Ada perintah fasabbih bismi rabbikal sabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ada perintah A, ada perintah B misalnya. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Masalah. Ada enggak? Oh, ada perintah nih anak. Uhawil. Khudhil kitaba biquwwah. Faman ittaba'a hudai. Ada enggak ikhtiar? Hada huwa soal laka li wa laka ya akhi. Hal antum dan ana belajar Quran cuma untuk ijazah? Apa cuma untuk biar dikatakan hafiz? Wala madza nurid? Atau kita belajar Quran memang untuk ingin cari tahu hidayahnya apa pesannya? Ana as'alukum as-sahabah radhiyallahu anhum yata'allamuna al-Quran min ajli madza? Hah? Al-fahmu wal amal. خلاص هكذا نحن لا نتجاوز 10 ayat. Berapa kata sahabat, kata Abdurrahman As-Sulami? Hah? La natajawaz, dalam riwayat 10, dalam riwayat 5. Tidak kita lewatin 10 ayat hatta Nafham na'am nafhama ma fiha min minal ayat. كيف نعم صحيح نفهم ما فيها 10 آيات لا نتجاوزها حتى نفهم ما فيها من Min al hukmi wa
وتشريعا حتى لفظ الحديث لفظ الأثر حتى نفهم ما فيها من العلم وال hadisnya nggak masalah. أي لكن من العلم والعمل هكذا قال عبد الرحمن Sulami. Kita belajar Quran dulu tujuannya apa? Tidaklah kita melewati ayat hatta nafhama ma fiha minal ilmi, kita fahami, wal amal, kita tahu cara amalinnya. Semua baru kita lewat ayat selanjutnya. Hadha huwa al-asl min ta'allumil Quran wa ta'limil Quran, akhi. Pertanyaannya, udah sampai situkah kaum muslimin kebanyakannya? Sudah sebagian, tapi perlu ditambah bahwa al-ilmu wal amal di setiap ayat. Tamam, lianna al-Quran nazala asluhu lil hidayah. Huna qala ta'ala afwan, huna qala ta'ala walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alaiha summan wa umyana. Dibacain tidak bergetar hatinya, seperti orang sum wa umyan, seperti orang tuli dan orang buta. Wa minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitab illa amaniya wa innahum illa yadhunnun. Orang yang enggak ngerti isi kitab suci disebut ummi. Ummi, apa makna ummi? Hah? Apa makna ummi? Buta. Buta huruf. Buta huruf, akhi. Alladhi yaqra al-kitab la ya'lamuna kitab illa amani. La ya'rifun illa la ya'lamul kitab wa la yadri ma fihi. Unzur huna. Na'udzubillah, ana na'udzubillah min dhalik. Tamam? انظروا قال الشنقيطي لا يعلمون من الكتاب إلا قراءة ألفاظ دون إدراك معاني. فانتقلوا أيها الناس من قراءة ألفاظ. مهم قراءة ألفاظ. قال العلماء إذا قرأت القرآن صفحة واحدة, satu صفحة, antum nggak akan bisa hitung berapa hurufnya, saking banyaknya satu صفحة saja. Dan pahalanya banyak. Walakin ma'adzalikal khair akhi. Walaupun dengan sebegitu baiknya, walakin hunaka aham min dzalik wa huwa idraku ma'ani. Untuk apa tujuannya? Untuk mendapatkan hidayahnya. Kalau tidak, terus-terusan kita hanya membanggakan tilawahnya saja, hafalan saja, dengan sengaja ya, nggak ada tujuan untuk ngaji, ta'lim, tidak ada upaya untuk memahami, khalas. Mathalul ladzina humilut tawrat tsumma lam yahmiluha kamathalil himar. Ya, apalagi ya dia ngajar Quran tapi nggak ada upaya untuk memahaminya, muskilah ada. Al-Quran ma'ahu. Al-Quran ma'ahu yahfazuhu wa yahmiluhu huwa hamil Quran. هذا مثل المنافقين أخي نعوذ بالله. المنافقين يحفظون القرآن بعضهم ومثل الآن مستشركين الآن يحفظون القرآن ولكن هم يحملون القرآن ولكن لا يريدون أن يفهموا. مثل ماذا؟ مثل الحمار يحمل أسفارا. Jadi harus ada upaya untuk mengambil hidayahnya bertahap, صغير قليل قليل. هذا هو مهم أخي, مهم جدا. لا تكن مثل اليهود. هؤلاء يحفظون أو يعني معهم كتب ولكن هم لا يريدون العمل به. لا يريدون العمل به. تمام. لذلك أيها الإخوة, di sini ada nasihat liman hamal kitab, barang siapa yang punya Al-Quran, bisa bacanya, bisa hafalnya, alaihi an yata'allam ani wa ya'lam ma fi li'alla yalhaqu min adz-dhamm ma yalhaqu haula. Ya, biar enggak kena aib ini, aib seperti orang terdahulu ini, seperti himar, maka upayakan untuk pelajarinya. Huna aidan man yaqra hadha? Tafadhal. من أعظم خصائص من أعظم خصائص الهداية القرآنية أنها تحقق المقصد تحقق المقصد الذي أنزل القرآن min ajli. Apa itu maksud alladzi unzil Quran min ajli?
al-hidayat. Al-hidayah. Naam. Wa huwa وهو من أجل المقاصد لأن القراءات دون فهم لا توص لا توصل للمطلوب Naam. والعمل دون حد دون حد القرآن الذي يكون من خلال فهمه ضلال Dhalal. Dalalul mubin. ضلال مبين. Ya, betul. Banyak sekali kaum muslimin itu baca Quran tapi belum menyentuh hidayahnya. Jadi dalam keseharian itu banyak dia eh, tidak pas dalam berpikir, dalam bertindak, mengambil keputusan. Abu-abu, semuanya abu-abu di luar, dia belum paham. Semuanya seolah-olah sama, yang baik dibilang buruk, yang buruk dibilang baik. Padahal mau muslim, dia, dia bisa baca Quran. Kenapa? Karena hidayahnya belum masuk. Hidayah Quran masuk ke otak atau masuk ke dada? As'alukum ayuhan nas. إلى قلب. Fil qalb. Fil qalb. الهداية القرآنية في القلب. انتبه. خذ هذا الكلام، هو في القلب. أفلا يتدبر القرآن أم على قلوب أقفلها؟ القلب. قلوب لا يعقلون بها. القلب، هذا القلب هو مصدر. ماذا قال تعالى؟ نزله على قلبك، نزله على قلبك لنثبت لنثبت به فؤادك. فالقرآن مقره في القلب. Barang siapa yang Quran belum masuk ke dalam hatinya, fasta'in billah yani. Yang ketiga hari ini terakhir, al-umum fil hidayatul Quraniyah, anna al-hidayatul Quraniyah di antara kekhususannya huwa umum. Huwa apa? Umum. Umum yashmal umumuz zaman wa yashmal umumul makan. Umumuz zaman wa umumul makan. Laysat mithl al-kutub as-sabiqah. Laysa mithl al-kutub as-sabiqah khassa li makan muayyan wa zaman muayyan. Al-Quran la li jami' al-azmina wal amkina. لذلك القرآن الكريم إذا رأيت قرآن تفاسير القرآن أو معاني القرآن تتوسع معاني القرآن. معاني القرآن تتوسع حسب ظروف الإنسان. غريب هذا القرآن، سبحان الله، معجزة. القرآن في الزمن الماضي يعالج مشكلة زمن الماضي. القرآن في زمن الحاضر يعالج مشكلة زمن الحاضر. والقرآن في زمن المستقبل يعالج زمن المستقبل. فألفاظ القرآن غالبا عموم. ألفاظ القرآن غالبا عموم يشمل جميع الأزمنة والأمكنة. انظر هنا قوله تعالى لتنذر أم القرى ومن حولها. أم القرى يعني مكة، حولها يعني حول مكة يعني المشرق والمغرب. وهناك من قال الأرض كلها. حول الأم القرى يعني الأرض كلها، يعني يعني القرآن عام، هداية عامة. شايف، أنا سأسألكم، انظر هنا، ليس فقط لجميع الناس مع اختلاف زمان وتعدد بلدان وتباين عصور وتنوع ثقافة واختلاف ألسنة وألوان وتنوع قضاياهم. ليس فقط زمان دون آخر، ولا جنس دون آخر، ولا وطن دون آخر، ولا طبقة دون أخرى، ولا طائفة دون أخرى، ولا جيل، ولكن أيضا عموم كله يشمل مراحل الإنسان. مناسب للطفل، مناسب للكهل، مناسب للشيخ، مناسب حتى للحي، مناسب حتى للميت. فكأنما هي استوعبت زمان والمكان، استوعبت قضايا الحياة كلها، كل حاجات نفسية البشرية ظاهرة وباطنها، بالإضافة إلى حاجتها الجوانب العقيدة والإيمان والأخلاق والمعاملات والجانب الحكم والسياسة والاقتصاد وغيرها. لأن القرآن جاء لينظم جميع شؤون الحياة ويربط الدنيا كلها بالآخرة. بل أي اتجاه يتوجه إليه الإنسان يجد هداية القرآن تنتظره. فسبحان الله، القرآن يشمل جميع، يشمل جميع.
انظر انظر هنا خاصية العموم في ذي القرآنية عموم الزمان. اقرأ، من يقرأ؟ عموم المكان خصائص العموم في الهداية القرآنية أول عموم الزمان عموم المكان عموم البشر عموم مراحل الإنسان مم. عموم قضايا الحياة مم. حاجة النفس البشرية. جميل. فعموم الزمن والمكان والبشر مراحل الإنسان قضايا الحياة عموم نفسية، هذا عموم جدا. فهي هداية تشمل الحياة كلها، ya. هو عموم جدا. لذلك ألفاظ القرآن قال العلماء في قاعدة ya akhi. Nanti kita belajar kalau nggak salah di Tanzil ayat itu ada satu kaidah, keumuman Quran itu dilepas seumum-umumnya. Keumuman Quran itu dilepas seumum seumum-umumnya. Selama tidak ada taksis, dilepas secara seumum-umumnya. هذه يوجد قاعدة هكذا لأنه عام يمكنه كذا. مثلا آه، كثير جدا في القرآن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. مثلا misal di Quran misalnya kisah tentang Al-As bin Wa'il misalnya. Al-As bin Wa'il. Tapi di Quran ketika Allah menceritakan Al-As bin Wa'il terkadang tidak disebut namanya. Disembunyikan namanya. Tapi sebenarnya itu Al-As bin Wa'il. Misalnya qala Allah Ta'ala inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Inna syani'aka. Syani'aka itu yang membencimu, yang menghinamu. Syani'aka. Padahal di situ saat itu ada sosok misalnya yang membenci namanya Wa'il, Al-As bin Wa'il misalnya. Tapi kenapa yang disebut sifatnya? Kenapa disebut sifatnya? Kenapa tidak disebut nama orangnya? Kenapa disebut sifatnya? Syani'aka. Sifat itu ada di setiap manusia. Naam. Supaya sifat ini siapa yang bersifat dengan itu besok kena juga. Begitu. Am. Al-Quran hakada. Al-fadhu am. Contoh lagi misalnya. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdub alaihim. Ma makna maghdub alaihim? Ma makna Al-Yahud. maghdub alaihim? Dimurkai. Sahih? Baik. Mas sabab? Manhum? Al-Yahud Baik, al-Yahud. li ma'rifatihim lahwal hidayah bal la ya'khud al-hidayah. Sahih. Idzan, kenapa pertanyaannya? Limadza la yaqul Rabbuna Ta'ala ghairul yahud? Ghairil yahud. Limadza yaqul sifatuhum faqat? Sifatuhum alaihim. Limadza? Lim li li lima lam ya'mal bi ma'alima alif bima bil ilmi. Liyadkhul kulla man alim wa lam ya'mal fi hadhihi al-ayah. Fahimtum? Yani hatta kulla man alima al-ilma wa lam ya'mal bihi intabih. Anta satusbih maghdub mithla haula. Maghdub alaih. Yani hadis sifat maghdub alaihim aqwa daripada ditulis lil Yahud, ghairil Yahud. Makanya kadang orang itu gak ngerti Fatihah bahwa tiap hari dia berlindung dari Yahudi wan Nasrani. Karena yang disebut apanya? Sifatnya. Padahal antum kullu yawm antum tasta'id billah minal Yahud wan Nasara. Ghairil maghdubi alaihim walad Dhalin. man hum dhallun? An-Nasara. An-Nasara haula. Limadza dhallun? Li'annahum ya'mal bidunil ilm. يعمل بدون علم لا يتعلم. واحد يتعلم ولا يعمل وهذا يعمل بدون علم. هذه صفة قبيحة. Kenapa yang disebut huna sifah? Sebut sifah. Kenapa supaya nanti semua bisa masuk ke situ.
Idzan lafz am, ya, lafz am. Gitu. Ghairil ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semua masuk situ. Baik Yahudi dan siapa yang mirip dengan Yahudi dari agama lain, wan Nasara yang mirip dengan gaya Nasara, tidak berilmu, main beramal saja, masuk semua ke dalam situ sifatnya. Falidzalika alfazul Quran 'ammah ayyuhal ikhwah, li'annahu nazal li jami'il azmina wa jami'il adyan. Maaf, li jami'il azmina wal amkina wal ashkhas wa jami'in nasi jami'an. Nah, wallahu a'lam. Ila huna wa barakallahu fikum. Ini soal. واضح. Baik. Ana uridukum an taqra'u selanjutnya yaitu Darsus Sadis Al-Khasais Hidayah Al-Qur'aniyah yang bab 6 yaitu At-Tamam wal Kamal, kemudian Al-Khulud wa Tajaddud fil Hidayah, kemudian Al-Mithaliyah wal Waqi'iyah Hidayah Al-Qur'aniyah. Tolong itu dibaca sendiri karena itu sahal jiddan. Minggu depan kita akan masuk Al-Majalat lil Hidayatul Qur'aniyah. Ittafaqna ayyuhal ikhwah? نعم اتفقنا. Kita akan masuk ke Darsus Sabi' fi al-liqa' al-qadim insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah